Sakantikon rimchaksote ia angni gitalgipa video-na, ia video anga ripengrang jemangan Paytm jakkala aro ia Google Pay-rangko jakkala. Dakemina bang·batan ia nike jedake QR code aro phone number-o payment ka·na changja. Anga na·simangna ia video skiatenga. Dakemina iako skiatengon ripengrang, sabarang chanchinaba donga. Iako mangmangara maiko video skiatna nanga, maiko video tarina nanga inemina. Dake ong·ja ripengrang. Chinga deliver ka·emina ma·sia. Maximum manderangan changtokja iano. Ia nike phone number aro QR code-o payment ka·na gita. Dakemina anga da·o joljol na·simangna skiatenga. Da·o anga mobile screen-ona re·baaha ripengrang. Dakemina anga skanggipa Google Pay-ko na·simangna mesokatgen. Angni GPay-ko anga open ka·enga. Da·ode anga skanggipa na·simangna QR code nang·na saoba ia QR code-o payment ka·atbo ine watatnaba donga QR code WhatsApp gita. Uakon anga mai dake ua QR code-o payment ka·gen. Skanggipa na·a iano nikatna gita man·enga. Ia scan any QR code. Iako click ka·bo. Click ka·emina upload from gallery. Iako click ka·bo. Click ka·ani ja·man nang·ni gallery-o save ka·gipa QR code-ko click ka·bo. Iano touch ka·aibo. Indakemina iano na·a baita payment ka·na nanga. Indake payment ka·ataibo. Indakemina mongsongbate anga iako na·simangna skiatna skienga ripengrang. Phone number-o pay ka·ataibo ine agangenchimon ianosa search ka·gen. Ba contact-o search ka·gen. Dakemina bang·batan ia kosakosa search ka·emo, pay by name or phone number gipaosa. Iano search ka·ode man·jawa ripengrang ne. Na·a skanggipaoa mandena transaction ka·a dongja ong·ode, mamung saloba iano search ka·a ong·ode man·jawa ripengrang ne. Ia. Dakemina altubatgipade ripengrang anga na·simangna aganatgen. Ia, pay phone number, iako nikenga na·song. Iako dakpile mitam manderangde ia pay ka·na nang·ni maibakode Google Pay-de nakatjaenga, nang·ni number-de nakatjaenga inemina dakpile problem ong·a. Bang·bata changon GPay ka·na miting, GPay ka·atnade am·gen, indiba ia phone number gita pay ka·ataibo inode, mitamde bang·batan changja, maximum-an changja ripengrang ne. Anga aganatenga, dakemina bang·bata changon ia nike maximum manderangan ma·sitokja phone number gita, phone number-kode man·a, chanchiba angni phone number-kode man·a, indiba ua phone number gitan pay ka·atna gita changjaenga. Dakemina ia pay phone number iano click ka·bo. Altubatgipade iano ong·aia ripengrang ne. Phone number-ko type ka·bo. Chanchiba anga an·tangni number-kon type ka·aha. Ia indake angni biming nakatbaia. Iano click ka·emingna pay ka·na gita man·gen ripengrang. Ia indake. Na·simang chanchinaba donga. Changgiparangde, ma·sigiparangde, indiba bang·batan ma·sigijagipan maximum ong·aia ripengrang. Chinga deliver ka·emina iakode bang·bata changon chagronga. Bachiba noko dongja ong·ode, payment ka·atnade am·gen, bostuko donangna indiba phone number gita ba QR code-ko watatgenchim ong·ode, payment ka·atna gitan changja. Ianosan sandie dongaigen, bimingkosan search ka·emna sandie dongaigen. Inde man·ja, man·ja, payment ka·nan man·jaenga. Indakgipa problem-ona soka, ripengrang. Dakemina iasan, jemangan Paytm-oba apsan dake, indake dakna gita man·aigen. Uan UPI app-rangde apsan ian process-an ong·aia. Dakemina iasan ripengrang, video-de. Dakemina na·simang chanchinaba donga. Jemangan changja uamangna anga ia video skiatenga. Dakemina jemangan nienga, na·simangba ia video-ko share ka·atpachina. Jemangan ma·sijaenga aro changjaenga uamangna. Dakemina nianggipa sakantikon mitela.